Horas madihita na madohoti parmingguon di gereja HKBP Mampang Prapatanon di Bagasan Sedarion. Lumobi madihamu natongon obasod dope parjulu sahali rap marsaor marminggu di ingananon dongat tama debata taparadi maroha do pikirata parjulu mahita martangiang di Bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji matuhata maredde mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi parbadia na tumapalangit dohot tanoon, amin. Songonoddo di dok Tuhan Jehovah, jowon nama au jala alausakku maibana, saidong anakku do ibana jupahagugutan. Paluokku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapokku do ibana sari matua. Martua do nahudul di pangodingan ni natumi bulih. Jala namia di linggoman ni pargogo na sohatu dosan. Nama dok tu Jehovah. Hapurusakku jala partano batuakku. Debatakku marhaposat tu hodoau. Haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami para siroha na sumurung debatani hatuon nami. Huingot hami do dia kaarion panonon do hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiai. Mamikiri sude nati naon nai. Patadahom matuhami dosa nami. Asa diarsakon rohanami. Asa hupopomi hami hisap-hisap dot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasaut hami lomo ni rohani nama nubus hami. Asa martua hami marhite siani. Rodi saliling-dilingna. Say patupa may di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham. Amin.
Tangihon hamuma pati ni debata di mingguta sadarion sian pati palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa martuaho jala leling mangulu di tano nanilehon ni Jehovah di batam diho. Dia do lapatan ni odok ikut di habiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana. Asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akarajatta ro diakana tua-tua dang jadi para otari mas nasida iko patuddo hita jala ikon holong rohatta tu nasida siuluad do nasida jala sisubutod do rohana atong rak mangidogu ko mahita tutu hatta lo mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon tato potima dosata. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na gurangido saya asima roham mida sadok bangso nami sesa madosa nami saluhutna saya sungguli maroha nami asamuba roha dohot pangalahon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Tabige mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi aka pangalau sim songonobun. Jala songon obun manorop aka dosam. Saya mula mahotuau ayau do si paluaho. Hasangapo ma di debatana di gijang.
Amin. Tapi mahatani debata turpuk dihita di hari mingguon imana tersurat di Rom biddu 5 ayat 12 17. Tajahama marsori-sorin Adam dohot Kristus dibaheni songon nabongot dosa itu portibion marhite sian sadahalak jala marhite-hite dosai roh hamatean songoni sahat hamateani tu saluhut jolma ala sude nasida mardosa. Ainau di portibion iando dosa nang andorang soro dope patiki. Alai dan dijujur dosai so adong patik. Alai nunga manggonggomi hamateani olat nisi Adam sahat rodisi Musa nang sudos pardosaun nasida tu pangalausion ni si Adam sumasuman ni nanaing roi. Alai dadasa pangalaho pangalasioni dohot basa-basai. Ai binaheni pangalasioni na sada marmatean natorapi. Alai adu sumurung tu natoromi maasini roha ni debata dohot basa-basa. Na hinorhon ni para sirahaon ni na sada jolma. Yesus Kristus. Ia sileho-lehoni asing do sian nabi nahen ni sada halak na mardosai ay di horhon uhum na sian nasa halakido uhum hamakuan. Alai hinorhon ni basa-basaido di pitori trop pangalaosi. Ay molo hamatean manggunggumi binaheni na sada alami pangalosion nai dalam manggunggomi huhut mangolu marhite-hite Yesus Kristus na sadai maatong nasida akanau majalo asini roha natarlubi akuk ni basa-basa ima hati gorani Ima sahatna martua do akan no tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
Taha tidak ko maha porsiaut tai, songon na hina tidak ko ni dong atas saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama parguru na suatu dosan, na tungo palangit doho tanu, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon si Maria, na gabe-gabean siap tod di porbadia, adorang suabubuhan, ido tuhata na tumau na bernit, di pangumuman di silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinursia, na tua tubono turu dun di tanum, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgu lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pai mamulak sogut tanoon, manghumi halak na mangulu do na mate, au porsea di tod di porbadia, jala adon sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, do dihasasani dosa, do dihatai na matro, ulsa, do dihanguluan na sorat suda. Amin. Tabi gema ting di huriata. Tapi gema titing ni huriata di bagasan mingguon, naparjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu info kafit, jowon nama ahu jadi alusaku maibana siap salmen siap lusada ayat 15a. Do topik debata haroroan ni pasu-pasu. Sian 2 Musa tulu ayat 15 1 20 paduahon. Pelian 70 sadarion minggu 26 Februari 2020 tapatu pada pelian 70 tu haperluan kategorial sekolah minggu. Patuluhon permingguan variatif HKB Mampang Prapatan. Sadarion minggu 26 Februari 2020 pukul 10 WIB. Maringanan di gereja KBP Mampang Prapatan di patu pada permingguan variatif. Paupaton pemeriksaan dohot konsultasi kesehatan. Sadarion minggu 26 Februari 2020 dung simbu permingguan manogot dohot arian dipatu pada pemeriksaan kesehatan gratis memakai gelombang elektromagnetik maringanan di gedung serbaguna na dipatupa ni seksi kesehatan Dewan Diakonia rap dohot PT Radian alani talian Bema Rohatta Palimahon Partangyangan sektor. Di hari Selasa 28 Februari 2020 masuk pukul 10.30 WIB. Patu pauta do partangan WIK di WIK Sada di bagas ni keluarga H Pandiangan Boru Pangaribuan maringanan di gedung serbaguna. Rap mahita mandohoti partangani secara khusus luas di WIK Sada. Paunopon patanakon hatani debata di hari Kamis 2 Maret 2020 pukul 10 WIB di patu pelatihan kur Ina Kamis diuduti PHD Ina Kamis pukul 10 WIB maringanan di gedung serbaguna di sosohon ma tusude Ina Kamis asaria mamandohoti PHDI di hari Sabtu 4 Maret 2020 pukul 10 WIB di patu PHD remaja maringanan di gedung serbaguna di sosohon ma tusude remaja asaria mamandohoti PHDI. Papituhon pesta parheon anak sekolah minggu. Hombartu program sekolah minggu HKB Mampang Prapatan 2020 mamuka sadarion minggu 26 Februari 2020 dipatu pada perlombaan tu akayana kota sekolah minggu dalam rangka pesta parheon sekolah minggu jala pesta puncak di hari Minggu 26 Maret 2020 do tema Less of Me More of Christ. Sedikit untuk saya, lebih untuk Tuhan. Yeskiel 45 ayat sia 1 Sonon ma patrolling ni ulau ni naparjulu latihan pra parheon latihan menyanyi sekolah minggu akan laksanakan ganop hari Sabtu dohot minggu 2 perlomba parheon sadiron 26 Februari 2020 pukul 10 maringanan di ruang sekolah minggu 1
saat aktivitas kelas sorong sada balita TKB lomba menempel baju zirah iman pukul 10 sada 30 maringanan di gedung gereja di Patupa lomba membaca indah Alkitab untuk kelas sada 2 dan tolu opat. Untuk kelas sada 2 dengan bahan bacaan dari Mazmur 20 ayat sada 10 dan kelas tolu opat dengan bahan bacaan Mazmur 20 ayat sada 16. Minggu 5 Maret 2020 pukul 10.30 dung marsikola minggu maringanan di Gunung Serbaguna di Patupa do lomba mewarnai tu horong sada balita TKB do lomba melukis horong besar kelas sada 1 itu alani tasosoi maakayana kota mandohoti sudi kegiatan ini boi mata jalo informasi nadu masif sianaka panitia perlombaan nongadong nomor HP tersurat di Gijang. Pawaluhon amplop pesta gotilon dan HUT 40 tahun. Hombartu hasil rapat huria tahun 2020 patu pau tama pesta gotilon dohot pesta ulang tahun pau 40 don jalanunga terpilih panitia laho makobasi uloni ima sektor 5. Laho mendukung uloni mulai minggu parjolo di bulan Maret 2020 satu pesta puncak di bulan November. Patu pautama amplop persembahan kasih amplop di parade panitia. Tapasahat ma di nganan naung di penara di panitia duk simpul per minggu anon. Pasirupan jalamas tangyangan mahita lau patuluson ulaoni. Pasiahon doa bersama pemberakatan ujian akhir dari Sabtu 4 Maret 2020 pukul 10.06 WIB maringanan di Gedung Serbaguna di Patupa do Tangyang borhat lahu mendalani ujian akhir nahi nobasan ni seksi remaja alani pinabotohon matu natoras rap dohot ianakon nanang mandohoti ujian akhir mulai sian SMP, SMA, menang SMK sederajat asaria mandohoti sah pasapuluhon bona tahun sektor tolu di hari Sabtu 4 Maret 2020 pukul siawib maringanan di Bagas ni situ Harles Sinaga Jalan Cikri Raya nomor 28 B RT 002 RW 02 Jaka Mulia Bekasi Selatan di Patupa do bona tahun sektor tolu pinaboton tusude ruas ni sektor tolu asaria mandoho tisa 10 sada ruas natambah mamuka sadarion minggu 20 Februari 2020 gabe ruas ni uriah HKBP Perapatan keluarga Belfri Parudian Pandiangan Nata Ruth Melinda Hotmawati Sianturi dot tulu ianak konasida dua bawa dot sada berua. Alamat perumahan karyawan Bukit Asam nomor D2 Jalan Raya 3 Selatan nomor 19. Nasida pindah sian HKBP Resort Ciputat masuk tu sektor opat. Perkenalan di Kebaktian Bahasa Batak pukul 30 Jonjong Mahamu. Orasma. Nomor ulang tahun para dodot ruas pasal tahun selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata nomor ulang tahun di Bagasat Samanggion di dok hatani bata di tangan nasiamun do ganjang ni umur jala di hambirang nado hamoraon do tamuliaon siat poda tolu ayat 16 10 tolu ruas namar sahid tabuan ma di Bagasan tangyakta akar ruas namar sahid napar jolo nyonya simar mata asnah baru si mangusong set rosada di rumah Natades Manik sektor 2 Nyonya Hutagaul Rusmina baru Marpaung sektor 2 Togu Catur Windu Site sektor 4 Maruhum Pangyuton Dolu Saribu sektor 4 Nyonya Tampu Bolon A Mutiara Borusiahan sektor Sada Hatani di Bata Pasat Ma dalam mutu Jahoba Jala haposi bana asaibana paturehon Salmen 37 ayat 5 Akapeliana moleteon do nasing nasojinaha di Tingon taida ma di harotos acara nadong di tabe soni ma titing ni huriata di basan Samigon tuhata mama sumasu
Puji matuhatta meredem haitasian buku ede nomor 700 onom laus tapasahat ma peliatta di bagasan las niroha. Dame ni dewata na sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turpuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat di 2 Musa 33 ayat 15 sampai 23.
Mulaini nasi Musa matu Jehovah molo sototong bohimi mengulo kami unang nian togihon hami nakok sianon aitung marhiti sian ahama dapot tadaun pabuan naung jupangan asini roha ahu maradopon ho ahu dohot paripemon damarhiti sian na ni donganam hami merdalan pabua marhasurungan ahu dohot paripemon maradopon nasa bangso akan di atas tanaon dungini na Jehovah matu si Musa nang hataon nanidok mu odeng bahenoku doi ala nang jupangan asini roa ho maradopon ahu jala ahu manadaho pola ro di goar dungini na si Musa ma wa pataridahum matu ahu ham mulia ummi alaini na Jehovah ma ahu pabuluson saluhut hatu auku sia jolo ni bohim jal ahu majuun goar ni Jehovah di hadapanmu namar taluk ni roha do ahu sogot di halak naung tinalupan ni rohaku jala namarasi ni roha do ahu sogot di halak naung ni asian ni rohaku aku nini do Jehovah dang tarabain ho anggotung marnida apala bohikon adak tarabain manangise jolma yan marnida ahu laos mengului bana aku ni didok Jehovah ida ma adong sada hazongjongan mardonokon ahu ikut disiho jongjong di atas dolok batu jadi dung mamulus hamuliaku bayanokku maho tu bagasan sada rigat ni dolok badui las huku ponokku tangaku tuho pai masalpu ahu mamulus yadung hupatai tangaku ida umuma ahu siapudi alai anggap apala bohikon dang jadi idaun ni manangise tong ni masa kita kadongan sapur siaon omma kisah perjupangan ni si Musa dohot di bata bui marhite pernidaan anang penglihatan bui marhite perbinegian mabegihatan di bata bui marhite kondisi manang situasi bisa ada inganan na tertentu nama korhon bui menggerakkan sudina lakka pikiran nang hata laho mangului hatani Tuhan omana masa di bangsa Israel takas saboto mulai sian panopaon ni si Adam do si Hawa bisa ada musai mana kitab Kejadian dungi diela-ela si polisi si Adam do si Hawa asa unang mangului hatani di bata ona uhum si Adam ikon hirhodokmu mangulu di pertibion ganuk bawa ganuk ama ikon luja memang hukum moral di do nadeba oleh pengatusona molo menulak mangalo memberontak dang mangului mabegihatan sibolis dungi diuhum debata songoni nang si Hawa ikon hasit ayamu laho manubuhon yanakom songoni diuhum debata nang ulok berlangsung dari ribuan tahun masuk kita bisa ada Musa berikutnya pasal obak masa 15 Kain Habil saling membunuh satu si Noak
na diripason de bata salhut na manggulmi di Portibion asing ni keluarga ni Sinoak anak na semham jabet do parmain do akka dorbia. Ima tahap pertama menurut perkiraan Alkitabiah yang matedang menurut ilmu pengetahuan tabam majo kira-kira 2000 tahun. Dungi molo sahat kita melompat tu si Abraham ala tahun mundur di mana molo taya tong mah hira-hira 2500 manang 1500 Tuhan Yesus 500 Tuhan Yesus Kristus Abraham marianakon si Ishak anakna Jakob, si Jakob 12 anakonna, si 3 istri, ima 12 margan Israeli, sada si Yusuf manang si Joseph na digadis, na di debutu sumur, sian kahahana, alani iri cemburu, HP si Joseph pon gabe dipakai di bata di Mesir songon haposanna songon kepercayaanna mengelola sudena istana Firaun. Teki masa haleon di Israel nunga terberita di Mesir gudang di si lumbung pangan idokon natoras nama doko si Jakob kubigi arong do di Mesir bah akka si panganon tongoni akka anak nai arong do bapa atong borhak mahang dang na diboto hahanaon na si Yusuf gabe haposan ni Firaun ale dibigi si Joseph omma arong ro rombongan ni ala Israel mangidu-idu tormakuling udarna soutung do bui do dono nadang bui do menolak alai makuling udarna toko majo masuk alai lamar pahean keraja do si Josephon dohot marbulang-bulang dak ditadaka hanai jaladang barani mamereng Firaun alai bana termasuk keluarga Firaun saya uduk kahanon iwe rengi mana mama ngodok ka ebakuna menggadi sawi medebutu sumur mana te ilu di bana isi do warre bapak muna Jakob inna mengulu rupe mengulu jipiga mau anak ni natoras 12 alai 10 dohamu kan ini nasi doa sebo saya ada sepudani si Benjamin madongane bapa ai ngame tu yang Arab bonon itu te to mamamu bokamu ma sadia lo moni rohamuna mulak ma beh ne burjua Firauni bapa alai dok molo roha musalina ikubanom muna sepudani na anggo bapa no nah ada maksud ni Firaun non angga do si Joseph Firaun Roma nasi demu se ibu mada sepudani ai do nasaina itu lu omakna 12 on si Joseph do si Benjamin do nasaina anggo pulik na memana rakmangan tersuhi itu beriban makata hatai aibana do nasaina dungi do angku tu ka bang nerang do tada hodo piau dang raja nami berang ai bang mau dang berang jon ibu ke mana ma bulang-bulang naon rap tang semenasi iro mangulu do pe bapa mangulu ima peristiwa
kejayaan ni Mesir kuno 1350 kira-kira sebelum Masehi. Alai dong mate Firaun na berdui digati Firaun keturunanna mate Moses si Josephon bilger bibain kuburanna betu song di tengah-tengah ni gerejaon ada dianggap tokoh yang bisa memberikan bantuan makanan kepada bangsa Israel. Ganup arok teki saya disido lai merpungu di kuburan ni si Josephon marningot. Alai dunggati Raja Firaun turun temurun adong masada nani dok nana malu ni Mesir marnibi nani madok adong dua nok pemberontakan besar-besaran sian budak-budak Israel nah dipimpin ni seorang budak. Nabi Firaun, mana mungkin orang budak, orang kecil itu menjadi pemberontak? Tetapi siapa tahu bunuhlah semua bayi-bayi Israel itu. Ditikam, molo mangalon atau orang ini dibunuh, dibakar rumahnya semua. Di sido si Musaon, menurut mau non di bayam aduh sonde lalang-lalang dari pinggir di sungai Nil martangi yang omak ni si Musa tu matangis papa rak maho menang tu dia ho alai baim son ulus Bataki ulus Israel jadi berkamu teh saya betar biru tenunan ni Israeli tadani bangsa Israel. Alai masakap ni debata ikoroboru ni Firaun ni madok. Bukan aku yang mengambil bayi itu tapi bayi itu yang datang kepada aku sendiri. Ambil itu. Roh ibu pengasuh ni buru Firaun. Gila kau. Sudah dibilang Firaun akan ada pemberontakan, jangan-jangan ini yang besar nanti. Mulu belgaon omba kami pemberontak. Tidak. Inna buru Firaun. Saya yang bertanggung jawab. Bukan saya yang mengambil tapi dia yang mengambil saya. Lapatanna poso-poso ido nama jo rohakku do ate-ateku asal bagudangku dah gimana. Alairang boy pasusu burun ni Firaunon dilului matu onan ai seronat na boy pasusu onon paju pada omakna di onan pasu sudah aleong sirang susu lihat tahu remaja 10 tahun ani dok bor Firaunon dang anakku ho alai di bereng ma bangsom bangsa Israeli do omakmu bapakmu do itom si Maryam ibereng ibana mah bangsonai marpugus marsahit kotor kelaparan mulai ibana tu istana menangis Musa saat tu belgai ibana marumur 25 tahun dibereng mah halak misiron memperkosa ina-ina Israeli langsung dia membunuh di tempat dipukul tembok lari memana kemudian disimai bana pajuk pak do boruni ijetroi ipe tong nang dipukuli ala marman habing dungi di dok mulolo ho tu makatai bapakku denggad do ini na alai tor dok among noma mulolo ho helakku iso mahuting dikina marmahani pendek cerita didok inatai unang laho tu dolokan berbahaya ai inganan suci dolok di lewatari gunung Horeb alai todi manggore bana mardalan dungi terun mahabiyar ibana buka sipatumi Musa ai inganan nabi dia doon hai siro marnala-nala hau son hau ale
galak mama katai ikon mulak ko tu tanah Mesir iko buanamu bangsa ki mulak ai nunga tersiksa nunga makuling udara berteriak darah orang Israel kepada Tuhan itu terpukul info kabit jauh mau dungi alusaku mah idok debata tu si Musa ala bangsa ki Musa ai nunga makuling mudarna godang ni mudar ni namati Jadi do akapat dite na makuling do mudar ni namatei makuling mudar jala ditangi ode bata mak katai mudar ni namatei dungi pihak masih Musa di jolo ni si matuana dak tola pau alai lias sada tukut pegang tongkat ini akan berubah jadi ular kalau kau enggak percaya langsung wewe uluk dungi do pegang lagi jadi tongkat Olaram mah benar. Borak bebana ro ina tanah tu Mesir. Di bereng ma akka ibotona. Di bereng si Harun jiro ko bilang mudah bah apara. Ay ngilat Tuhan on ni tugas ko banok. Bereng mani bangsa tayong armatean disiksa. Sampai keributan di makam Yusuf ini. Saya akan bawa ini mayat si Yusuf ini ke Israel. Jangan. Ina bangsa dangi ai iseho, dangi tadaho punami on nama buat kami ke Mesir. Pegang jangan, dipegang pun enggak bisa. Tidak, saya harus buka batu ini. Dibuka. Begitu bawa mayat Yusuf ke Israel, ke tanah Kanaan. Odo sejarah perjalanan di bangsa Israel selama 40 tahun amang ina. Mani bildo ka bangsa dangolo behami melanjutkan nga gura kay marsay marmatean ala di bayna sida lubu mas tikilau si Musa tu dulu sinay tor di baydo gana-ganaan sona di Misiri muruk dewata tarimas alai merdonga dewata si Musa sampai ke perbatasan Sungai Jordan sampai dilanjutkan oleh Joshua sampai Joshua molo solo hamu beta melewati Sungai Jordan anggo au do dong aku sajabu ikut jauh badulon nami maju terus jangan pernah mundur alani hita mengenang jangan mundur namar Kristenon melayani pun jangan mundur dak enggak bisa calon situ pun enggak bisa mundur maju aja udah susah lagi mundur enggak bisa mundur enggak ada aturannya mundur nanti berbahaya ala naijo Tuhani do oleh buka sudah peraturan mundur enggak bisa maju yang bisa pindah aja enggak bisa soalnya mah pak kokok ni Tuhani tu kita mundur muse soalnya 40 tahun kita berjuang panas haus lapar mauas male marsahid alai dok semusa maju terus pantang mundur saat melewati Lau rara kan tombaknya anak si Firaun ini alih-alih namanya sudah begini sudah di ujung tombak Musa bilang tombak saja tapi saya harus membawa bangsa Israel melewati laut mati BP turun di mana tombak nih laut mati terbelah lewat alani jamita on molo marronga Yesus sita naki 2000 tahun sampai Sasinuh tu Yesus 2000 tahun ini hukum Taurat ini hukum moral hukum Taurat dan melawan hukum Taurat habis tu Yesus kita hukum kasih Yesus Kristus isi ma penggenapan hasil sikop ni haluan ni jolma tangadong nabui pelo jolma sedosa amatan selain Yesus Kristus boleh diuji merhitai agama lain perbandingan agama bisa awe baranya berdebat tangok tusi berani berdebat oleh dok toho Yesus Kristus jadi siapa engkau rasul do dah godaan kita rasul kau ni beri bakan oleh tak percaya inkarnasi lebih rendah lagi oleh tak percaya ke benda-benda mati jimat keris sakti kumis nihuting gigi ni bebiat ayah ada apa persatuan itu
Ali peralak dukun-dukun itu mulai holani bereng tori boto to sugesti. Angko ina taon otik do porsan murado diolah. Pokoknya itu. Karena manusia banyak yang pintar. Lani bereng sahala ini lemah. Adong do anggotana kan. Angko na malu satu sama johamu torin do. Ngatur komunikasi kan. Kan begini kamu kan begini. Kan begini. Kok tahu ya dukun itu. Iman haporsiaun na paling rendah dan paling bejat di peradaban manusia. Ale yang pertama nai Sema Israel Yahweh Elohim Yahweh Ehad. Olan Elohim nasawoi goaron pantang karena kesuciannya, makanya kita sebut Jehovah. Anggo goarni nasumurungi Elohim. Dang boy hala Israel matok songoni. Olan di hata haporsiado. Ia Jehovah Elohim Jalla Jehovah hanya satu, hanya beriman kepada Elohim, kepada Allah pencipta. Dan bohita aku percaya kepada manusia baik itu rasul sekalipun songon kalimat syahadat na ibadah. Anggota ini batabama aku percaya kepada Allah Bapa, aku percaya kepada Yesus Kristus, aku percaya Roh Kudus, aku percaya kepada Simon Petrus, aku Yohanes, Andreas, Filipus. Aku orang Bunda Maria dapat. Allah ini saya persyadari luar biasa Protestan HKBPON menyusun kalimat syahadatnya. Allah bahasa dia kan bahasa Arab kalimat syahadat. Pengakuan iman bahasa Indonesia. Kenapa harus 2 kali mengucap kalimat syahadat kemudian kita sudah resmi jadi agama Islam? Mau 100 kali pun kita bilang kalimat syahadat. Kalau kita enggak percaya, Allah sekali mengucap setiap minggu aku percaya, sian nasaroham, sian nasaratim, sian nasatodim, manangah pe perdalanamu pasti sukses, tulus. Odo tema ni minggu tu Allah sumber kasih karunia. Songinang di Roma 5 di patorang si Paulus do, holan asini rohani di batado, holan Yesus Kristus, holan haporsiaon. Holan Alkitab firman Tuhan yang menjamin kita selamat. Sebelumnya hukum Taurat enggak bisa. Sebelumnya hukum moral hanya hukuman dari Tuhan langsung. Ada banyak nasumar. Ada banyak patik nisi Musa. Di pasiko mai marhiti Yesus Kristus alani songonau bersaksi jangan mundur percaya kepada Yesus Kristus karena itu jalan satu-satu. Manangaha penamasa kondisi apapun manang jala posro hatta pasat dirita molotung pe jala Tuhani mata hita ibagasan Yesus Kristus solang matong guti martangiang inatai amatai bote mana ada yang mate pada diamu dah pada diamu kasong gurang dosone kena metui wasa opung wasa bapa dang leleng biau pasti kita maboto adiga kita mate. Atena. Arong nang hatok mate. Arong kira-kira opung. Kelension. Bahasa Minoto dah merbuah mate. Merbuah lang ang nasale sih. Orang pasah todina rohana tu Tuhani ada di Arong do salah situ ya di huriata jo perdita jo situ jo sudah pahupuna hafal sudah kan bahasa arong acara sono niku dang leleng biawin memang udah 90 tahun masih 10 tahun ale dang arok saikna idok do tu parumen nai dang leleng biawin jadi jo parumen nom sudina kapangulan hurdia perjamuan kudus pagi naina tang pola do bisa sampai matahari kira-kira jam 5 sudah meninggal. Dawud tuh. Dawud sama nikah. Ini do memang kusudiro na laborat. Amma perjuangan ta bersama Allah merdonga debata merdonga Yesus Kristus metode perbadia wajib terus berjuang. Ade inang setuju do? Setuju. Ama setuju.
On nama tiki na tumabo, kondisi na tumabo dingul ni jolma mardongan Yesus Kristus. Dangarong na tumabo siya. Oma amang inang renungan sitio bota di paranggulo taon martangyang ta. Maulihat eli Tuhan di minggu sadarion patara syukur Tuhan mi hatam di perjumpaan nami doa Tuhan di situasi yang berbeda, kondisi yang berbeda, salutna perhalado nang ruas ni huria nang pandita, sona pinapatar ni si Musa maradopon pajupang bohiro debata. Maulihat eli Tuhan tong di pasungguloko Tuhami bohim na bajai. Alanitang yang nami di hurion kay mampangon sudi kegiatan diakonia pertanyaan PHD pareon sekolah minggu terumui pesta gotilon na menopang perjalanan ni huriam samardalan mulai minggu naro marhite amplop gotilon ngoni tangyang kaburhato nakana ujian akhir Bonataun sektor tulu ruas Nabaru keluarga ni Belfry Barulian panjangan do inang Ruth Melinda Pemasian tuli do tulu dan nasida kali ramati Tuhan di Marsada Hami nomor gereja di Bagas Jorong song ni tang yang nami dia kana marsahid sapamalu mali Tuhan dia Allah sendiri watu nasida Amma tangyang nami mangasawan Yesus Kristus. Amin. Marede hitahut papung pilihan padua.
koma peleata oleh debata amanami na di benua kijang odo hararon ni salhut si leo na dengan do nasa ulibasa nama lutus pasat hami masyan anilon mi tu hami pilihan nami tu ho sejalo mai gabi wapna khusus di jolom pasu-pasu me jala ramoti asa huparasya kami pilihanon pati pulun harajaommu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhai marohanami marhite hite todim assalamu tadahami godang ni sile olehon mi tu hami assalam girgir hai mendok moliate tu ho marhite hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sesat malomoni roham di banu tongaon son na di banu gijang. Leon matuhami serarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami son pane sanami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. No kami togio tu pangujunan palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatama ho disodakon Tuhan Debatama bohina tuho jala sima rohana midaho idopakon Tuhan Debatama bohina tuho jala dipasaoron madamena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu.